Kebahagiaan tengah dirasakan oleh Maudy Ayunda yang menikah dengan teman kuliahnya Jesse Choi pada Minggu 22 Mei 2022 kemarin. Dengan demikian, Maudy menjadi salah satu artis Indonesia yang menikah dengan warga negara asing atau WNA. Diketahui, Jesse Choi adalah pria berdarah Korea Amerika. Ia lahir di Korea Selatan, kemudian tumbuh di Amerika Serikat. Bukan hanya Maudy Ayunda. Yuk intip daftar artis yang menikah dengan WNA berikut ini. 1. Randy Pangalila. Randy Pangalila menikah dengan bule asal Kanada bernama Chelsea Frank pada Januari 2019 lalu. Pernikahan keduanya digelar sederhana di Nusa Dua Bali yang dihadiri oleh keluarga dan beberapa teman. Pada Maret 2021 lalu, Randy resmi jadi seorang ayah untuk putri kecilnya yang diberi nama Blair Willow Pangalila atau yang akrab dipanggil Baby Blair. 2. Melanie Ricardo. Berikutnya ada Melanie Ricardo yang menikah dengan laki-laki asal Australia bernama Tyson James Lynn pada 31 Juli 2010. Puluhan tahun menikah, rumah tangga keduanya selalu harmonis, bahkan makin lengkap dengan kehadiran dua orang anak. 3. Daniel Mananta. Daniel Mananta menikah dengan WNA bernama Viola Maria yang berkebangsaan Jerman. Menikah sejak 2011, Daniel sempat menyembunyikan sosok anak dan istrinya. Namun belakangan, Daniel pun mulai mengekspos keluarga kecilnya. 4. Rini Yulianti. Sama dengan Maudy Ayunda, Rini Yulianti kepincut pria asal Korea Selatan. Rini Yulianti menikah dengan Andrew Michael Ha pada 8 Juni 2014 lalu. Michael Ha memutuskan jadi mualaf sebelum menikah dengan adik Ririn Ekawati itu. 5. Indah Kalalo. Indah Kalalo menikah dengan pria asal Australia bernama Ibrahim Justin Werner pada September 2011 lalu. Pernikahan keduanya ini dikaruniai dua orang anak, yaitu Ayan Naros Werner dan Byron Benjamin Werner.